Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feroz Rahimiy. Foryob mahalliy faollari Eronda afg'on muhojirlari tushgan motorning nishonga olinishiga qarshi e'tiroz bildirishmoqda. Ayni paytda Afg'onistonning Erondagi elchisi hodisa yuz bergan Yazd viloyatiga safar qilgandi. Covid-19 qurbonlari qayerda ko'milishi lozim? Londondagi Qibris turklari uchun vafot etgan yaqinlarini vatanlariga jo'natish muammo bo'lmoqda. Bugungi texnologiya rivojlangan zamonada suv tegirmonlariga ehtiyoj bormi? Bu suvga yuriydi, u moshin olaveradi, u moshin otdi, uni noni bilan buni zamin noni osmon farq qiladi bu moshin, bu tegirmonda. Faryobda odamlar Eronning Yazd shahrida afg'on muhojirlari motorining yonib ketishiga qarshi e'tiroz bildirib, ko'chaga chiqishgan. Madaniy faollar tomonidan yo'lga qo'yilgan bu yig'inda hodisa yuzasidan tekshiruv o'tkazish va javobgarlarni muhokamaga tortilishi talab qilingan. Bir necha kun avval muhojirlar motori Eron polisi tomonidan o'qqa tutilganidan so'ng yonib ketgandi. Motorda 14 inson bo'lgan. Afg'onistonlik 13 kishidan uch kishi qurbon bo'lgan va ularning aksariyati Faryobdan bo'lgani aytilmoqda. Mahalliy xabarnigor Hasan Sirdosh tafsilotlar bilan. Eron mamlakatining Yazd shahrida bo'lgan hodisada Foryob viloyatidan yo Foryob tumanidan ham olti kishi bor. U jumlada Hikmatullo degan 18 yoshida yigit shahid bo'lib kuygan va besh kishi kuyib yaralangan. Hozir biz ularni oilalari bilan suhbatlashgandan keyin ular aytdiki, ana shu bolalar va shu olti kishi Faryobda ishsizlik uchun, bekorlik uchun, faqr uchun bular mana shu muhojiratda qo'l urgan. Ki u jumlada bularni hech biriga pasaport degan zot yo bir rasmiy asnod bo'lmagani sababli hozir ana shu shahid bo'lgan kishini janozasi Eronga qolgan. Faryobdan ketgan shu olti kishiki bu hodisada qurbon bo'lgan, 15 yoshdan to 52 yoshgacha erkaklar bularda bor. Xabarnigor Hasan Sirdosh edi. Afg'oniston Tashqi ishlar vazirligiga ko'ra, Afg'onistonning Erondagi elchisi oldinroq Yazd viloyatiga safar qilib, mahalliy rasmiylar bilan uchrashgan. Rasmiylar afg'on tarafini aybdorlar Eron qazoiy va adliy idoralari tomonidan javobgarlikka tortilishiga ishontirishgan. Elchi Abdulg'afur Livol hodisadan omon qolganlar bilan ham uchrashgan. Afg'oniston Tashqi ishlar vazirligi so'zchisi Giron Hevod. وزیر امور خارجه به سفیر جمهوری اسلامی افغانستان در تهران و Afg'oniston tashqi ishlar vaziri Eronning Yazd shahrida afg'on muhojirlari motorida yong'in yuz berib, natijada uch kishi o'lib va besh kishi yaralanishiga sabab bo'lgan hodisani jiddiy izlash uchun Afg'onistonning Erondagi elchisiga vazifa berdi hamda hodisa omillari adolatga tortilishi uchun barcha qonuniy hujjatlardan foydalanishi kerakligini ta'kidladi. و اسناد قانونی در زمینه استفاده نمایند. Afg'oniston Tashqi ishlar vazirligi so'zchisi Giron Hevod edi. Eslatib o'taman, BBC O'zbek barnomasini YouTube orqali ham tomosha qila olasiz. Dasturimizni tomosha qilish uchun YouTube'da BBC O'zbek Afg'oniston kanaliga borib uzv bo'ling. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Amerikaning Afg'oniston tinchligi bo'yicha maxsus vakili Zalmay Xalilzod afg'onlar aro tinchlik muzokaralari boshlanishi uchun mantiqaga safarni boshlagan. U Qatarda Mullo Barodar bilan uchrashishdan so'ng Kobulga safar qilishi kutilmoqda. Xalilzod Tolibon mahbuslarni ozod etish jarayoni tezlantirishi va afg'onlar aro muzokaralarni boshlash masalasini muhokama qildi. Nyu Zeland sog'liqni saqlash rasmiylari mamlakatda koronavirus holatlari qolmaganini tasdiqlagandan so'ng mamlakatda qariyb barcha karantin cheklovlari bekor qilinmoqda. Ommaviy yig'ilishlarda hech qanday cheklovlar bo'lmaydi va xavfsiz masofaga rioya qilish ham talab qilinmaydi. Ammo mamlakat chegaralari yopiqligicha qolmoqda. Amerikada polis xizmatidagi irqchilik va shafqatsiz amallarga qarshi namoyishlarda ko'plab odamlar ishtirok etmoqda. Washington va Nyu-York, shuningdek, mamlakatning kichik shaharlarida 10 minglab odamlar yig'ilishgan. Washingtondagi namoyishchilar orasida jamhuriyatchilarning senatori va bir marta jamhur raisligiga nomzod Mitt Romney nasroniylar guruhi bilan Oq uy tomon yurgan. Mahbus almashuvi doirasida Amerika qamoqxonasidan ozod qilingan eronlik olim Eronga qaytdi. Majid Tohiriy Amerikaning Tehronga qarshi jazo choralarini buzganligi haqidagi da'volari bilan bir yildan ko'proq vaqt qamoqda qolgandi. U panshanba kuni Eron Amerika harbiy dengiz sobiq harbiysi Maykl Uaytni ozod qilganidan so'ng qo'yib yuborilgan. Afg'onistonda o'tgan 24 soat ichida 575 ta koronavirus musbat voqeasi sabt etilgan. Sog'liq vazirligiga ko'ra, ushbu muddat ichida 12 kishi Covid-19 dan vafot etgan. Hozir mamlakatdagi virusni yuqtirganlar soni 20 mingdan oshib ketgan. Ayrim mamlakatlar koronavirusga qarshi cheklovlarni yengillashtirar ekan, Londondagi Qibris turklari virusdan vafot etgan yaqinlari jasadlarini vatanlariga qaytarish muammo bo'layotganini aytishadi. O'z ona yurtida dafn etilishi vasiyati qilgan 18 kishining jasadi hozir Hakni mantiqadagi masjidda qolmoqda. BBC xabarnigori Tara Uelsh lavhasi. Janozalar va o'tganlar xotirasiga duolar bugunda London sharqidagi masjiddan vafot etganlar yaqinlarining uylariga internet orqali uzatiladi. Hech kim bu yo'lda yaqinini oxirgi yo'lga kuzatishni tasavvur qilmagan bo'lsa kerak. Lekin ko'plar uchun hozirda boshqa chora yo'q. Londondagi qibrislik turklar jamoasiga Covid katta kulfat keltirdi. Har kuni o'lim, har kuni. Bugun masjidga yana bir o'lim haqida xabar keldi. Janozalarga bosh-qosh Erkin uchun muttasil o'limga guvoh bo'lish juda og'ir. 6 haftada 92 kishi olamdan o'tdi. Bunaqasi hali bo'lmagandi. Avvallari bir yilda ham shuncha o'lim bo'lmasdi. Jamoamizga ta'siri, bizga ta'siri juda yomon bo'lmoqda. Motam libosi o'rniga endi muhofaza kiyimi kiyiladi. Hamma narsa noodatiy. Ba'zida jasadni ko'rishga ruxsat yo'q, ba'zida esa hatto yuvishga. Marhumning yaqinlari uchun bu katta iztirob. Islomda aytilganidek, mayitni iloji boricha tezroq tuproqqa topshirishga ham imkon yo'q. 18 jasad bu yerda bir necha haftadan beri yotibdi. Ularni yuvib, maxsus qopga solib qo'yganmiz. Bu yerda ikki aka-ukaning jasadi bor. Onalar, opalar, xolalar, hammalari oxirgi yo'lga chiqishni kutmoqdalar. Oilalari ularni Turkiya nazorati ostidagi Qibrisda dafn etishni istaydilar. Sonya Kaygon jasadi ham kutmoqda. Aprel oyi boshida olamdan o'tgan Mustafo Anvar jasadi ham. Ammo pandemiya sharoitida u yerga jasadlarni qo'ymayaptilar. Agar o'lsam, meni akam va otamning yoniga, Qibrisga yuboringlar, degandi. Onasi Qibrisda o'g'lining jasadiga muntazir. Har gal telefon qilsam, birinchi savoli "O'g'lim qani?" bo'ladi. Biz uni bu yerda dafn qilishimiz mumkin, lekin onam u yerda kutyapti. Rasmiylar bizga boshqa sababdan o'lgan 11 nafarni Qibrisda ko'mish uchun ruxsat berilganini aytishdi. Ammo Coviddan o'lgan yetti nafar uchun bu kabi ruxsat berilmagan. Pandemiya davrida biz vafot etgan yaqini bilan uzoqdan turib vidolashish ne qadar og'ir ekanligi haqida ko'p eshitmoqdamiz. Bu oilalar majburan uzoqdan turib vidolashdilar. Ammo endi yaqinlarini dafn qila olmaydilar. Odatda namozxonlarga to'la masjidda hozirda sokinlik hukmron. U yerda faqat tuproqqa topshirilishini kutayotgan jasadlar haqida qayg'urmoqdalar. Bugungi texnologiya rivojlanib ketgan zamonda suv tegirmonlariga ehtiyoj bormi? Afg'oniston aksar viloyatlariga ham moshin tegirmonlar kirib borgan va suv tegirmonlari iste'moldan chiqa boshlagan. Ammo qadim suv tegirmonlaridan foydalanayotganlar hali ham bor. Jurnalist Zohir Aniq Faryobda 50 yildan beri tegirmonchilik qiluvchi otaxon bilan suhbatlashgan. Ana bu millatni xayriga yuriydi. Mana millatga shu yerdan suv ketadi. Biz ham buni bandini bog'laymiz, zahmat qilamiz, xarj masrafimiz ko'p. Ijara olamiz, xunabaxo'rbizki, to bizda zahmat qilmasak, bandini bog'lamasak, arig'ini qozmasak, bu tegirmon faol bo'lmaydi. Bildingiz? Ana, birodarjon, bizda zahmat qilamizki, biz aytamiz, shundan bizlarga bir og'iz non qolsin deymiz. Moshin tegirmonlar chiqibdi, say moshinlar bu tegirmonlarni o'rnini qilmaydi. Moshinda tegirmon bilan bularni zamin osmon farqi bor. Bu tegirmonlarni payg'ambarlarimizdan, ota-bobomizdan, ajdodimizdan, pir payg'ambarlarimizdan qolgan bular. Ba nomi Arza Davud yod bo'ladi bu tegirmonlar. Buni noni qanday? Uni bilan buni noni zamin osmon farq qiladi. Buni nonini olsangiz, uni nonini yemaysiz. Bu suvga yuriydi, u moshin olaveradi, u moshin otdi, uni noni bilan buni zamin noni osmon farq qiladi bu tegirmonda. Shu tegirmondan 40-50 ta tegirmon bor edi, ana bu yerga bir beshta shu ariqqa qolibdi, ba nomi Qo'tir yod bo'ladi bularni arig'i, ba nomi Jamshiriy Bolo. Ana Alikaga ham uch-to'rt tegirmon qolibdi, boshqa tegirmon yo'q, Mayminaga ana shu obodiy tegirmonlar shular qoldi. Bularni suvi bor. Boshqa tegirmonlar yo'qdiki, bularda yurisa, bularda nima qilsa. Ularni Azroildan ham bo'lmadi, o'sha tegirmonlarga suv bo'lmadi, xarob bo'lib ketdi. Agar suv baramon bo'ldi, bu tegirmonlar yotmaydi, bu tegirmonlar millatni suviga yuriydi. Ba nomi tamom Mayminaga shu ariqdan suv ketadi, Qo'tirda arig'idir. Bu ziroatga shundan ketadi, unga shundan ketadi, Maymonaga shunga ketadi, To'rtpoxtadan shunga ketadi. Hamma tamom suv shu yerdan o'tadi. Shu Maymanani shahridan hammasi keladi, bu tegirmonlar soz, un qiladi. Qadim ediki, birodar, bol eshakka keladi, teboga keladi. Ho'kiz eshakka keltiradilar, tortadilar, kecha qoladilar, qor bo'ladi, yax bo'ladi. Holi ana, birodar, bu motor chiqibdi, rishko chiqibdi. Mardim oniz ham eshakka keladi. Motorga ko'p keltiradilar, rishkoga ko'p keltiradilar. Ha, holi ba nomi rishko motor chiqdi, osonroq bo'ldi. Bordi ziyod keltiradilar. Ana bu tartibga mardim xush, rohat bo'ladi. Qadimgi ko'p edi, bu moshin olotlar yo'q edi, bexi mardim shu yerga keladi. Kecha qol edi, birodarjon, shirin, masalan, eshagi bo'lsin edi yoki, masalan, ho'kizi bo'lsin edi, keladi, qol edi, birodar, bular rohat, birodar, tart edi, kecha qolib, ertasiga olib ketadi. Ya'ni o'sha vaqtda ham yaxshi mardim mutmain keladi. Yaxshi mutmain keladi, o'sha mahal oromlik edi, mutmain keladi. Qancha hissa olasizlar, masalan, buni un qilib berishga? Un qilib berishga 20dan bir, 20 serdan bir ser bizda olamiz. Agar yuki bo'lsa, o'zi 3 ser, 4 ser un qilib beramiz bizda. Ilgarigi bug'doydan boshqa tariq keltiringlar, juvori keltiringlar, arpa keltiringlar, noxud keltiringlar. Har narsa keltirsa bizda tortib beraylik. He. Tamom narsani bu tegirmonlarga faol, bu tegirmonlar tuzatadi, un qilib beradi. Bizda kasbimiz. Olsa tovonimizdan bo'ladi, har narsa ketsa, birovdan bizda tuzatib beramiz. Masalan, bir odam 100 ser, 50 ser yarma qiladi, bizda qilib beramiz, bu boshqalar qila olmaydi. Ko'pi men o'zim mana shu yerga, masalan, kelsa ustom ko'mak qiladi, bizlar bilan ishlaydi, tushiramiz, buni chiymiz, sozlaymiz. Ana bir oq baqini yenamiz, ana bu tartibga bizda shuni zahmati bor degan, bezahmat narsa yo'q, uka. Bizda hukumatimizdan xohish qilamizki, bizlarni shu ariqlarimiz ko'p to'libdi, tegirmonlarimiz nosoz bo'libdi, avvalgi kuni chiqarmaydi. Shu ba'd bizlarga shu hukumat ko'mak qilsa, shu ariqlarni bizga qozsa, millatga pul bersa, yo bug'doy bersa, u millat buni qozib bersa bizlarga. Band tuzalsaki, bizlar xushmiz. Tamom dolu daraxtimiz suv ichadi. Tamom millatimizga, birodar, unimiz yaxshi bo'ladi, suyimiz faol bo'ladi, birodar, yukimiz qolmaydi. Bizlar hamisha bizlar suyimiz tegirmonimizda yuriydi, yukimizni chiqaramiz. Suv bo'lmasa, mardim ko'zi yo'lga, mana suv keladi deb taylab ketadi borini. Bir ro'z, ikki ro'zdan nari yana suv keladi, bizlar tortib beramiz. Borini taylab ketadi shu yerga. Bizlar bunga, bunga bizlar mol so'yamiz. Bunga, birodar, xatm qildiramiz juma-juma, oxunimizni tilatib, mullomizni tilatib. Bu pirdi langar, pir bu o'zi xo'shiga aynalmaydi bu. Bizlar bunga xizmatni ko'p qilamiz. Temir charx oli ilgari cho'p edi charxi, oli temir charx qilamiz, temir parraq, nima, tamom narsasi bir cho'pi navodan boshqa tamom narsa bo'lsa, olamiz ham temirdan buni. Bulburinga yuriydi. Oli ilgarilar nima edi, oli shu ustalar oli chiqibdi, ustalar qadimdan oli bular rohatroq bulburinga yuriydi, temir charxga yuriydi. Mil deydi, milga yuriydi, bular osonroq, tegirmon sozroq, ko'proq yuk chiqaradi quvvasi bilan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.